Toi ze manúic ín dóra foijjé, manúic ín Bormár decór manúic, manúic ín honó baáror decór manúic noó. Tará obuz manúic decóttu neeliyóre better life olla ók, duk fai ók, ze honókkanolla zadde óile, tará zodi ódede government e dóri faijje de óile, taráre baizzot, taráre dase honó hosúri sára taráre dase, taráre góre góre foóñsai don, golot gorédde yíanoré taráre buzáiyoré górot foóñsai don, eddúr fare de. Ar zodi tarár nizor decítta ókkol, hítararé zodi kuçot tuliyóre sáñza der hoilé, kuçot tuliyóre taráre zodi kuçor sáñs gorer hoilé, kuçot zodi tuliyóre taráre zodi insáfor mukámuki gorá forer hoilé, tóile Rohingya koumoré nizor decítta noó hoódde, bidecítta hoódde, bidecítta hísafe taráre ki gorédde? Kuçot tulédde. Decór bútore ek zagattú ek zagat sofor gorer dóra foijjé, toi yían dase illegal mamala noó. Decór bútore decítta uggúattu hár ekkán townot, hár ekkán zagat zaibar hók bone. Free and fairly tará dase, tarár dase freedom of movement ziyán asé, solafirar tarár yían dase free ówa fore. Bormaye Rohingya mozolum koumoré dóriyóre, kuçot tuliyóre dase, honó hosúri sára sáñza dedde, honó hosúri sára dase kuçot tulédde, manúic íne golot goijjé de óile taráre dóri aniyóre tarár farar mazé foóñsai di faribá de. Taráre kuçot tuli nofaribá. Toi human right organizations ar Human Rights Watch, world dase, ki buli hoó, right group ókkolor hañsé request, Fortify Rights, Asia Human Rights Watch, yíanoré dase justify goríyoré dase, ei issue yíanoré dase Bormar governmentoré dase pressure dhalibálla buli request gorá zar. Kiyólla manúic decór bútore, ar zodi tuáñrattú taráre charge laga fore, taráre tuáñra 54 zibá niki cóndo, honókkán taráre zodi nofai, iyóre zodi endilla iya gorí fare. Kintu endilla no, kuçot tuli charge lagaiyóre taráre, honókkán enzam lagaiyóre taráre sáñza dibar endilla honó kanun nái. Te hé hísabe íba éçe hóbor loiyé, hóbor loi saádde éçe Mok rad óiye, yá hoddé musibot, Mok rad óiye, ehón éçe gilé Moge saádde íbare fana denne, náki oinno bossóluki goré yían hoór íba báfer. Al muhim, zetót Indiyat, iya Bangladecót, éçe tái no farer, Bengalot tái no farer, kiyólla tái no farer hoilé, ottú Alomgir Bacá íbar fisadi fóuj ókkol di feçáiye, e fóuj íbar, e fóuj ókkol di feçáiye de íba hon zagat za, honnát asé, honnát íbare dóribálla, Cúzare dóribálla. Toi éçe fóuj di feçáiye de fóuj ókkolor bútore éçe boro accíl de, uggúa Mir Jumla buli hoó, Mir Jumla. Íba Alomgir Bacár torfóttu fóujor uggúa boro sáde general, lieutenant general, hítar sáde matadi beci fóuj ókkol asé. Ítara íbar fisadi loiyó. Te ehón íba iye sáde ítarar loi muajaha goillé yó no faribó de yíano dekér. Te hoódde no, mui Arkanot zaiyum de. Hé hoiyóre fuare, nizor fua uggúa asé. Fua sáde fañssúa hoilam de éçe, duwá morot fua uggúa sáde bacca, ettór mazé dukká, Cúzar fua di. Ar uggúa asé de íba sáde 16 bosóijja. 16 bosóijja uar nam óilde Bulonda Akhtar, yad raikkó, Bulonda Akhtar. Toi cóñço de íba asé, dukká de íbar nam Zainul Abedin. Morot fua dinúar nam. Toi maiyafua tinnúa accíl, dhoóñr dhoijja dhoijja óiye maiyafuain. Toi uggúa nam accíl de Amina, Amina. Ar uggúa accíl de Gule Rukh Banu, Gule Rukh, Gule Rukh Banu. Íbare Piyari Rukh, Piyari Banu yó hoó, Gule Rukh Banu yó hoó. Kúci gorí asé de ador gorí matai de Piyari Banu. Toi asól mazé nam óilde Gule Rukh Banu. Toi yar baade ar uggúa accíl de Rucon Ara. E tinnúa maiyafua accíl. Maiyafua ín de, morotfua ín de aré giyé goi, zaiyóre Bengal tui zettór mazé éçe yó tái no farer, Arkanot zai fana loibálla saádde éçe, Mok raza suicce baippe, tarfore sáde, tarfore yó íba yé fua diba asé, íba 16 bosóijja dhoóñr gua. Unná Bulonda Akhtar hoó de íba. Te híbare di feçáiye kessú manúic diyaré fúañti, di feçáiye Mok razaiya honnúa, uháiye ekká gorí hoiyé, arekbar hoóir, Mok raza íba Sonde Sudama. Sonde Sudama íba Mok raza. Hoóñtte íba boiccé dé duiyor 50or mazé, 1602-or 50ot miladir mazé. Te yá asé dé wakiya yían otté hoóñtte 1660-or mazé, 60 miladir mazé. Íba yáni 52 óite ho bosór hókumot goijjé sónaya. 10 bosór, 11-12 bosór ódde. No giya ódde 8 bosór. No, 52 mazé óiye, 60 óiye, 2 bosór, 2 bosór baade yá. 2 bosór hoçé 8 bosór baade, 60 ódde yá. 1660-or mazé wakiya yían ódde yá. Cé Cáh Cúza aiyé dé. Te íbaye keén goijjé,